ISTV News Bank Tabiriba Punongpu Taramoksari Hose Ahanbada Muruba Boxing Lobise. Outer Manipur Parliamentary Constituency Mikhal Santiyoina Pangthokre Sada Marpugi Matakta Bot Thadanake Polling Station Amagi Mikhal Halagane. Kana Senava Yaudana Democratic Nom Kaidana Mana Pamba Muta Bot Biraba Matunda Democracy Wanto Lagin Hana Chief Minister Na Fangokre Amade Deputy Speaker Professor Simreda Second Singna Ambush Torkre Hausi Pau Sanong Pizre Taratruk Suba Lok Sabha Mikhalge Manipur Yoina Ahan Batankaki Oina number 2 Outer Parliamentary Constituency Mikhal Santiyoina Pangthokre Polling Station Amagi Mikhal Halagane Mikhal Sida Sada Marpugi Matakta Bot Thadanaki Aina Chief Election Officer or Nabagisona Pomising the Fondokre Magi Office Chamber Pangthokiba Paugi Mipam Amada Mana Makataraduna Ngasi Pangthokiba Mikhal Duda Sandal District Polling Station 41/21 Lanbungda Myoy Amana EVM Machine Control Unit Bot Thada Bahoraba Matunda Tugairambadagi Polling Station asi report Toragani Toan District Singda EVM Machine Taranithoida problem Lakpadagi Anoba Machine Sindokuna Santiyoina Bot Thadanake Masigi Manunda Ukul District Ahum Senapati District Ama Surasampur District Ahum Sandal District Ama Tawal District Ahum Amadi Jiribamda Amani Ukul District Yoina Polling Station Kharada BJP agent Singna report Tonaba Tharakiba complaint Tare Adubo District Election Officer Amadi Security report ki matungina report tobugi wafam palaktabadagi makhatana report toroi haiki apunba polling station lisingama samri subna taruki EVM machine sing security amadi helicopter sizinatuna puraklaba matung district singi oina sub division ge storeroom taramathoida CRPF na ngak senduna thamlagani haiki. Similarly, Thawal also had a peaceful poll. By 3 p.m. the poll percentage was 65%. There were replacement of 3 EVMs. And Jiribam in Imphal East also reported a poll percentage of about 54% by about 3 p.m. So overall, the poll has gone peaceful, and we are making arrangement for airlifting of the EVMs from remote locations in respect of 166 polling stations. Thawal District Yoinasu Sangai Umpamda Kana Sainabi Todo Karanatana Santiyoina Bot Thadanake Chief Minister Okram Ibobisu Athopam Primary School da Bot Thadake Chief Minister na Kana Sainaba Yaudana Democratic Nom Kaidana Mana Pamba Mihuta Bot Piraba Matunda Democracy Wanto Lagani Haike Mana apamba candidate party naraga yamna peacefully yamna asengba real mandate to praja sindagi asengba mandate karamba party da karamba candidate pami haibdo adu pangalni maru phangabada democracy gi asengba wan to ai leigani haina ai thajai daroi bada khoi outer su aduga inner su anima Congress na ina thajabadi with thumping majority ai mai pakani haina thajai asengba praja jingi asengba mandate to ai pirakani haibse thajai Senapati District Yoinasu Santiyoina Mikhal Fangthoke polling station kharada voter sing leiba udrabasu bot thadabagi sang yamna wangkhe hiramasida ekhogi mihut Nabakumar dagi report ma Kendra ahum leiba Senapati District amadi Kangpokpi Subdivision manungda leiba Kendra khrada praja singna ngasi Santiyoina bot thadanakre Senapati District ki oina polling station kharada voter sing pareng sana lepa udrabasu thadabagi sang yamna wangna layamba thengnaki ISTV News na district asigi Kendra ahum 47 Karong 48 Mau amadi 49 Tadubi AC singda leiba polling station kharada chatuna Yangsinki Loinana Kangpokpi Subdivision ni manungda leiba Kendra kharadasu polling station kharagi fivam sing Yangsinki Kangpokpi Subdivision ni manungda leiba Kendra kharadadi praja sing ningthina tholaktuna magi aningba apamba candidate singda vote thadanaki Loinana Senapati District dasu praja singna aningba apamba miyoi singda vote thadanaki Adubo polling station kharadadi voter sing pareng sana lepa udrabasu nungtin fawi manungda vote thadabagi sang yamna wangna satpagi report fangki vote thadaba mafam sing aduda district asigi DC Jacinta Lazarus na koina satuna yengsinki ISTV News ga DC ga unabamada district asida asoingam thoktanaba akanba thabak paikali loinana section thawang ke asu lokhali haina phongdorki
We have instructed very carefully to all the sector magistrates whenever they visit that they have to verify the voters so that no bulk issuing is being done. And the zonal magistrates and the presiding officers have also been informed wherever there is a complaint to go through it very carefully. BLOs have been also instructed not to give bulk. Wherever there is a complaint, then we will be taking action against the concerned BLO. So far, it is going on fine now. Totally, we have 13 polling stations which are under webcast for the whole district as such. So, Amaronda polling station Karada, both Tadanava Leramba, Mio Karana, Makogi Oiba, Aningba Singh, ISTV News, the Fondorki. Karongsi, Karong Kendrasi 47 ni, adu aku Karong Kabong Karongsi, MPF da, adung Naga issue ki demata, aku Poma, Yunsina, Ashida Chalo, Habigi, aku adung Ayamba. Adum chathakre akhoi karo kender da leiriba akhoi na pamba city social local pambani adu next da akhoi kari gidma tara ra naga solisi gidma tani district asigi oina apunba polling station chingi maraktagi polling station tarawum dorom wek pass tawkiba district asida pungmari fawgi manungda pamdaba thodok thokibagi paw ISTV news na phangkide district asida leiriba praja singna magi voting right pinaki Cameraman Nalaugal Oinana Paudam Jariba Nabakumar Kagopam Senapati Bazaar. Sandal District Oina Technopol Musung Sandal Assembly Segment Gi Apunba Voter Lising Marfu Humdo Chatu Marfutra Humdo Labing Manunda Nupi Voter na Masingamna Tadakibugi Mami Aikogi Paumi AC Aruna Coin Setlu the Tenarke Hangsing Primary School da EVM Jarakta Badagi Atopama Mahut Sinduna Ahenmatam Kara Lauduna Bot Tadanake District Asigi Manung Hansin Mamapam Singi EVM Amadi Polling Personal Sing Madik Saba Security Ga Loinana District Headquarter da Yarolagani Hari More block polling station Kungani Tuida, Santio in Amiam bot Tadanake, Moregi in Asada, Marfutaruki Matakta bot Tadanake, Adubu polling station, Ani, the Bolmol Primary Amadi, the Kongnongzang Primary School Oina, Report Panga, Namdabana, Hayang Oina, EVM Amasung polling personal sing Yorkani Hari. Imphal East District Manung Sana Outer Manung Saliba Jiribam Assembly Segment Ge Voter Listing Kunmanga Satuk Taranipalna Polling Station Nefuda Bot Tadanake Nong Hak Subadigi Hak Apan Urabasu Nungtel Pungmari Pabamiam Tortuna Bot Tadanake Tamenglong Ukulamasung Surasampur the Sumikal Santio in a Pangtoke EVM Messin Yadabadigi Matamkara Tanktavanatana Pam the Todok Toki Pau late Tawal District Oina polling station Sani Yankani Togi polling personal sing sung security singna Asoingam Yaudana EVM machine sing district headquarter da Puratuna storeroom da Akan section Tawangaluna Ngak Senuna Tamkre Assembly segment Taret Level District Asigi Oina Hairo Amadi Atokpam polling station sing da Sada Marfutara Mapal Bot Tadanaki Hairi Anirk Suba Taldo Oina Deputy Speaker Preso Simre Lital Police Station Manung Senba Imphal Ukrulambi Sari Konda Second Singna Bom Yauna Ambush Torkre Adubo Aswapandi Yahudre Taldo Si Ngasinung Tilpung Ohumkra Helakpa Matamda Deputy Speaker na Poida Bot Tadaruba Matung Imphal Tamna Lapagi Lambi the Tokibani Ambush Adu Boma Mahana Pokai Halabamatunda Nomai Ron Kiasu Kapsilaki Maduda Tata Safari Ama Bom Amadi Nomaina Panbadigi Akai Toy Kratoke Security Personal Singing Makai Dakisu Handuna Minute Kuntrarom Nakalani the Nomai Kapnaki Mamang Sagi April Kuntra the Su Mango Detect Tor Krabani Pressure Simre Marcus Scott Torkaluna Punagari Nepal the Torkibani Deputy Speaker Aswangam Yaudana Imphal Jorokre Presona Maka Kanagumba Group Amataga Yang Tinabalite Miangi Sakwat Tawangi the Makta Mute Amo in a Sepani Matunda Asuma Todok Sing Tobidanova Arfil Tauri Masiki Totoksi Unfortunately Matung the Sumasigumba Murumpang Singna Akoigi Prasagi Sepato Bumayamda Singumba Kudong Tingai Weba Duga Life at Tem Weba City Tobitaba Haina a media through the Deputy Speaker Preso Simera second Singa Bom Pokai Handuna attack Satar Kibadu Mikal the Ning Bakai Bigi Kudam Nihana Home Gi Sarsu Puriba Deputy Chief Minister Gaikang of Pangokre Wafamasi Karaoke Andrugi Manung Senba Arafti Kangzebunda INC Gi campaign ga Mari Lenana Mark na Fondo Kimini Miangi Mifam Aduda MP Dr. Maina
MLA Karam Thamarjit Amadi RK Imuna Singba Mio Singsu Surgaki Mifam Duga Mari Lenana Karam Thamarjit na Congress na Paket Patabak Thorum Sing Singtaki Mirep Oriba Dr. Mainana UPA Government Center Amuk Halaktuna Sasan Paigan Amadi Government Sina India Gi Miam Gidamak Yapatawang Kaya Paikatli Haina Singtaki Deputy Chief Minister Gakangana Maikai Kadagi Congress Pu Maiti Pina Madi Mingsatina Honaribasi Mai Pakloi Handaki Mikala Sida Congress Ki Mirep na Sit Animata Mai Pakani Nasi Preso Assembly attack Taukiba do Mikalda Maitigani Kanbadi Taukiba Oigani Miamna Yaba Mute Singbo Nongmai Bomb Tof Amadi Tang Tena Maitiba people Ngamloi Asingbo attack sing asi condemn Tawi Haike Magi area Magi Port Hadan and Chapada Salu Kadaruga Halapakan the Lambida Imbus Todana Bomb Pukai Handana Aki Akan Togan Bagi Pau Zik Pangi Madu Bomb Top Mayamna Congress Party की हमारी पार्टी से वर्कर सिंह मणिपुर की प्रजा सिंह की स्पिरिट बोम दोना थांग ताना नुमई न पेशु मधु टिफिन तो सुंगम नमाय Nakalamda Nasi Pung Taramatoi minute Kuntraram Tabamatamda Inerge Congress Mirep Oriba T Mainagi Kumbongi Jaipur Kuno de Leba Yungi Tongal Manata Pokai Bayaba Bongi Masak Singauba Nga Koktama Tamle Miana Posel Adu Tenarapadi Police the Pau Piro Matung Aswangam Yaudana Lokat Kre Kanana Bomadu Tamlamuno Haiba Kamangamtre Inner Manipur Parliamentary Constituency da Trinamool Congress Manipur ge Miref Oriba Sarangthem Manaubige Firal Singkatpagi Thorom Thongju Part 2 da Leba candidate asigi mayum da pangthokre Thoromadu da party asigi lusingba MLA Dr. I Ibohanbe T.S. Sam Kumar party gi maroiba mioi singamadi member kyana sarugake Thoranga mari lenana MLA Sam Kumar na Trinamool Congress haiba party asi paisa sangdana asumba tawgani haina lepa party amani lagliba Lok Sabha election asigi namak Congress BJP amadi CPI na Party sing Amagamaga Hunari, Makogi Marata, my Pakadaba Trinamool di Yaude. Chief Minister Kam Ibobina, Mikala Sida, Kwaidigi Hena, Congress K, Board Pangba, Ngamba, MLA, Minister Pigani Hina, Them Libasi, Aranba Pambini Haike. Dr. I Ibon Bina, Taratruk Suba Lok Sabha election say Manipur Miam in a Kwaidigi Muruba Mikalamani, Mikala Sida, Apaba, Mute Kanbagi, Tanai Fadabadu Lakle, Manipurgi Susing, Lok Sabada, Pukatuna, Kananabagi Damak, Apaba Mihut, Kanabagi, Tanai Fadabali, Hariduna, Landamasida Kundariba, Jati Kangup Singi, Amato Iba policy, Putoba Nangada Mireta, my onsilasi, Haike. Parliament should have borrowed Kipasha Mayamama, Kaibagi Matam say. Say the Tamo Makai Anishan Parliament for me. Budget Putoe, budget Putomatunda Magi, sector wise. Kanara Pomatam says that Manipurgi Kanaban says that the Delhi Manipurgi Kanaba, the Helki Kanaba Manipuri Yaugani, Rodet, Breezy Kanaba Manipuri Yaugani, Ishingi Kanaba Manipuri Yaugani, Madam Shida, Akoi Degisa Kiba, Honorable MP Shida Saruk Yapio, that she Yaba Tena Manipurgi Namta Noina. Kari hapiri handa kiano baca isda karamba project pipiri karamba kari budget provision to anba priority Manipur krai de piri hai basi akoi gi sarpiri basile nau sing sina puthok bi gadam ne Mirep Oriba Sarangthem Manaubina Sahi Lising Ahungi Itihas Leiba Amadi Kilometer Lising Ahum Sangba Ngongkhai Lei Haiba Manipur gi Park Sawba Ngongkhai Ngasidi Mamang da Sahi Hompu Humdoi Pan Kiba Government Singna kilometer ahum da tensile Manipur kandaba yade haiba chapchaba firep kaloina mikalasida candidate oina songthoropani manamai paklabadi lamlam sigi nupi oibi singi izat kangani na singi I marik ama fawba tahloi amadi mangkiba Manipur gi sawba ngangkhai amuk hanjin hanaba tabak paket kani haike Manipur gi session convener ba me Manipur da leitre hoje army na hali uniform set bana hali adu na hali gunda na hali ada tore du tore habse nuti gi oire aduna Manipur ki isolasi sigi matuna masopo yaroi. Manipur ki pathang singi I marik matabe yaroi. Ipa ipuna thamabak mile lising hum sambo Manipur ki territory se NGO mangbe yaroi. Hairi basi aigi pandam ne. Masih kanana bagi hona pada aru banate. Khang do tangku dana khangje dergasu. Akhang bo koi nadi akhang bo khar nadi. Tha hum phaningai lete habe jauthon hai jage.
Handaki election asida sinama pali haiduna pangangang masung nafu sasanda bot thada hanba asibu yang sinaba ECI lay haiba si kaudo fai haina Deputy Chief Minister Gaikangam na haikre wafam singa si Sagombal Block Congress Committee na sinduna hadakta nauna Congress ta yaw kraba MLA RK Imu opugi thonda haikibani RK Imu gi yumdagi khongset amagaloina laktuna kaisamthong kawi kolgi community hall da mefama musupang thoki tormaduda MPCC gi President Gaikangam Sagolban Block Congress Committee President W. Kalendra, MPCC Vice President K.S. Loken, MLA RK Imo Masung, IMC Councillor Kasosogaki, Dr. K.S. Loken Haikibada, Mamang da Nuaina Dabaka, Ledabasu, Kautongaduna, Congress Party Mapangal, Kalanaba Masung Congress, Mirepo, Unna Honaduna, Mai Palasi, MLA Imona Fondo Kibada, Congress Party Asidi. Aigi ipai puna pamjarambani ayaksu hana party as lermani haiki Gaikangam na phongdo kibada Congress party as a political party orabasu parja singa saminaba party ni senapati da NPF da vote pigadabani haiduna leiba miyoi sing hando kibada ngairi ngaida senapati amuso khurge jaga khara da NSN IM na khulai paiduna Congress ki wakar ga mukna thokle masi to hoidaba thabak ni makhogi mathakta ECI leiri haibasi kawrodabani haina makhata khe Upon district के पार्ट करदा अदर सेनापति पार्ट से नथु तौरी ची हंदु है तनी नोमी पाइदा एनेशियन आई काजर में हम तकना वजी नथु नगादी अदर सो वर्कर से मनो यारो दुकर नो जी तन फालतू मरी मनवना आयाना पार्टी की कजले वो फंगरा है किरमा अदु नहीं है इन तक तक करना बा ये शिविर अथॉरिटी ले हाई से खंड में है ना कर तुना ना मरी आए बता तुम तो मरी आए बता तुम तब तो मरी आए रो मधु जान फिटिंग को पा तापी रगने मधु मना Samuro Nagar Panchayat ki independent Mirep ta karakhiba councillor ani ngasi Congress ta yaukre Manipur Pradesh Congress Committee ki Vice President Sagol Sem Asobi office ka da pangthokiba asamba thorum amada makhoi ani Congress ta yaupagi ayaba piki councillor Singh adudi hanagi chairperson oramba L Nonibala Ward number 4 amadi Ward number 8 ki O Basir Jani Sagol Sem Asobana haikibada Nagar Panchayat asida councillor Taramathoi gi manungda Congress ke councillor Nepal amadi independent ohum lenambani adubo independent councillor anina ngasi Congress ta yawbanina Congress ki councillor punna tarasure haiki out of 11 given the tara ki Congress ki ware makhoi ani singasi election birakpa Congress party si gi hena mapang kan bag loirana laiba hanagi lejeriba Congress ki mapang kala se hena ko election birakpa sne hena mapang kalagni haibagi Manipur da paliba sarkar ase boundary musung law and order ngakpa ngamdaba line permit sanahanba ngamdaba sarkar ni haina MPP gi State Administrative Secretary Krishna Chandrana Malal Siri Ningthokong Ward number 3 da pangthokiba Inergi BJP gi Miref Oriba RK Ranjan gi pangthokiba miyam gi mifam amada wafam ase phongdokibani BJP na Manipur gi aifana bathabak tarokani habigi panamda MPP na BJP da sogapani haiki Miref Oriba RK Ranjan na Manipur gi ngangkhoi ngakpa haibasi BJP gi arepa pirefni Congress ki sasan na sothaduna leriba lamdamasibu pokhatnaba pandamda rajniti da yawduna mikhalasida thengnabani karama miyoina leba kidamakta kathopaga loina na thabak tarokani haibadu yenglaga miyamna vote pibiu haiki school college ka handoga oja mithi jana thamdaba aduga chhatra singha pigadaba kana masak sing piba mundaba paisata makmanda lagat laiba adugumba Congress ki sasana se athu bona tamda handaki laiba Lok Sabha election se dogi horaga makoi ni pamdabani ti singa se hongdo hongba musu lothok logi damta achupa hongjana horasi haisin soi banjani April Nepal ke pung Nepal khara helakpada Ukhul district ke Kamjong sub division ge manung sen leiba Sahong Khul maya ge Masukong da Nepumani Subasam Rifles ke kangbu amagi mathakta landa khibadu Manipur Naga People Front ke lanmi Manipur Naga People's Army ke kangbu man satakibani hari Lofasi ge Assistant Publicity Secretary Thomas Newmai ge Serolamana landaba aduda Army ge miyoy ama hat khibage loinana anina son ke Manipur ge Naga singna khundaba mafam singda leiriba India ge lanmi singna MN
MPF ke thabak thorom sing da apan ba pinaba hona ba khudak lep kadabani Manipur gi Nagamyam na yeknaba India masung ma ke khongbu oikraba Nagamyam ge thabak toba saba kangbu sing da section view aikhoi gi yeknaba amadi maruf kanano haibudu masakhang na thabak sangsin view haidi ISTV network ke service provider ama oiba II video news sekona hawkaba April 3 tagi hawraga April Nepal gi numidang wairam phawba branch asina kwaliba mafam singda leiba consumer singda ISTV network ke signal yengba ngamkhidabagi damakta branch asina nungaitaba phondorle Sana lebang nasom artist association gi lilaroi Sairem Surkumar masagi anaba amadagi lekhidre mangna lekhidabada State Sumang Lila Council na awaba phongdopki thoromama lekhidabagi wangkai ningthangpurki mapalda leiba mayumda pangthokre thoromasida council ki president Gunasandra advisor warepanaba susurga ki sanalibak nasom artist ki maikai digi Rokina saklamba isaisu khodol tamkhe Jiribam subdivision ge manung senba Sabugat Khulda handak nauna thangnaba district ki khunja singna aran momongda khunda silakpa loinena new Kaifundai village part 2 Tamengun district haina signboard thalakliba se ngangkhoi kanbalof Jiribam na yaningdaba phongdop loinena atubu matamda handokadabani hairi ngasi pangtokhiba outer gi mikhal asida INC na sati sizinaduna polling station kaya capture tawa masung MPF na kihanduna namduna bot thadhan ki haina JDU gi miraf lian gangten amaral siri Sanjay Dongda leba ma ki yumda pangtopa pawgi mifum amada mahana makha tarduna saito cycle amasung Surasampur gi mafum ayamada party asoba singna presiding officer singa manaraga boot capture toba thengnarke saito gi mafum kaya so voter thorokpa udrabasu sada marphugi mathakta bot thadakhiba si free and fair oikidabagi sarwa khudamne heramasiga mari lainana polling station anida report tonanaba CEO da wakat khre Maramgi polling station kharada NPF ke agent singna party asida bot thada drabadi serak fangani haina kianba thodok leikhi hari film gi thabak toba singna kabak sabak khanglaga khut thabagi mota hiram asida yamna mamata na khanglaga khut thanaba honabagi tangai fadaba lei haina art and culture gi commissioner Dr. RK Nimaina phondorli MFDC gi auditorium da Manipur Film Development Corporation amasung film forum Manipur na sinduna ngasi pangtokhiba Nepal suba mami numit ki thorom da wakfam si phondokhibani thorom asida L Surjakanta MFDC gi managing director Dr. K Subita Susurga ki thorom asida tongan tongan ba mana kaya phanglakraba film gi myoi sing pukning thawat ki sei asigi best film journalist award noren ningomba da khusinaki RK Nimaina makha tarduna Manipur da film toriba sing masagi wakhalol da anoba puthokpagi sang nemlabasu megi matau tambadadi thodok hendo e film toriba singna lamdam asigi ina khulaba wari masagi langai season aduna matik mayai leba film puthoningi haike apagi short stories Manipur ki short stories India ki leba short stories sing thodok hendo phazaraba short story ngaten apagi India ki anthology ama form da Manipur ki short story yaw da wala ri lesalak akhoi kitang serious oiba ama sangi ngasi numidang pung talet taw matamda Suganu Bazar da dukan mangarom mai sakre todo sida mireni asopan nangkre Mohindro Kauba miyama kahen sokpadagi siza hospital da pugatuna laikana kre mai adu petrol dagi horpo oigani hari tawalamadi Imphal dagi ahenba fair tender sing kauduna mai kanmugi thabak satake hojima khata nangasigi sanabi paulo bise ngasi sanawi pauda ahan boina tennis ahan Manipur tennis league ki sahi tara makhagi nupa masagi final da Rahul Pamayamadi A Mahesh ka thengnargani Imphal district tennis academy na sendana category mari da sanaroi hompunipang sarugaduna Imphal da leba Imphal district tennis association academy ki complex da sathriba first Manipur tennis league ki sahi tara makhagi nupa masagi ngasi sanakiba ahan semi final match da Rahul Pamayna as Bikibu set ani sinoda amadi ani suba semi final da A Mahesh na Basanbu set ani sinoda maiti bapiduna final sankhibani sahi taramari makhagi nupa masagi singles ta Musa amadi Derek final sanargani ngasi sanakiba ahanba semi final da Derek na Rajipu set ani amada amadi ani suba semi final da Musa na Lusingbu set ani amada maiti bapiduna final sankhibani league asigi men's team gi sanakiba da KK Challenger na Bobby Rainobu game ani amada maiti bapiki game asida KK Challenger gi Y
Lalenji YM Azad Khana Bobby Rhinogi TAs Rivaskar Amadi KS Bonabu set Anima da Mighty Piki Atopa Mets Amada Manipur Regals na LBSS Pro game Anima da Mighty Piki Manipur Regals ki Tule Tongbram na LBSS ki Ice Bikarbu set Ani Amada Mighty Piki Category Sigi Ahmad semi final da Manipur Regals ka Biren attacker ga Sanargani Veterans team ki sanakibada attacker na Rhino bu warrior na Biren attacker bu amadi KK Challenger na warrior bu Mighty PK Thasi tang tara mathoi degi All Jiribam Sport Association Jiribam da pangthokadruba Football Development Program da course oinaba and public singa amadi Orazen Khalle haina Amphage General Secretary L Jotimoro ina thadok patserolmana khanglali Thasi tang kuntaretagi megi tang tara mathoi fawa Assam gi Golaghat da pangthokadruba kunchuba Senior National Football Championship da Manipur team gi nupi sanaroi kun Khalle hari Khalabasing Thasi tang tara mathoi gi upung nipal tabada Manager L Jotimoro da course S Amutombi amadi Manitombi da report tonba khanglali September ki tang tara mapal degi October ki tang mari fawa Korea gi Incheon da pangthokadruba taratret chuba Asian Games da India gi Wushu team khanbagi ahanba phase ki hosting camp thasi tang tara mari degi tara manga fawa pangtholagini camp asida Manipur degi course ani Sasidananda W Birhari yauna Wushu sanroi kungamari khalle hari ngasi nomagi oikiba ingasagi pau pijari ICAR Lampel Party ki fongba pau matungina ngasi gi khwaidi saba degree Celsius kuntre 10 mari khwaidi ingba degree Celsius taramanga 10 manga nongchite yabai sing manal gi sang ayukta sada marfutaru nongthiltana sada homphomdoi nongju gi sang ani 10 mm ni loisilakpada ngasi gi muru pausing amukan pijari Outer Manipur Parliamentary Constituency ki Mikhal Santi Oina Pangthokre Sada Marpu gi mathakta vote thadanake polling station amagi Mikhal halagani Kana sena bayawdana democratic norm kaidana mana pamba mihutta vote piraba matungda democracy gi wanthok laigini haina chief minister na phangdokre amadi deputy speaker Preso Simreda Sakandu Singna ambush tawrakre ISTV News meng tabi puno po aroi boina khamjare